kasalanan. Uekliyang daksuum uksuslusum meorbatom birubang ang susi o yawa. Uulitin ko po ang orasyon ng pambaklas ng kasalanan. Uekliyang daksuum uksulusum meorbatom birubang susi o yawaw. Ito po naman ang orasyon ng pagpupuri sa Diyos. O poderoso Dios del siglo, Israel, giparum Dei et cumniem, mios nullis nuscum trinitatis ac Dios salvame. Uulitin ko po ang pagpupuri sa Panginoon Diyos na orasyon. O poderoso Dios del siglo, Israel, giparum Dei et cumniem, mios nullis nuscum trinitatis ac Dios salvame. Ito po ang sunod ng orasyon ng panalangin sama. Magandang umaga, hapon, gabi sa inyo, dakilang amang katastasan. Ako po babanggitin ko buong pangalan nyo at middle initial at apelido at anak ni, babanggitin nyo po ang pangmagulang nyo at ni, narito ako tumatawag sa inyo ng buong puso. Sinasamo ko po sa inyo, Ama, Andra, Madra, Adradam, natulutan mo po ang mga dakilang espiritu na tumulong sa akin sa lahat ng oras, sa lahat ng sandali, sa araw at gabi. Lalo na po kung dumarating ang lumang aking pangangailangan na hindi po magiging labag sa inyong banal na kautusan. Animon, alimon, rerbitaptian, yan, hey, wow, he. Diyos ang bala, siya magliligtas. Aum. Ito naman po ang panalangin dasal na Pater Noster. Patrim nostrim, que es in coelho, sanctificat spicetorum, nomentum advinat, regnum tum fiat voluntas, tuam sicut in coelho, et interam alpha et omega, principium et finis egote spribo, Yehosua aeternum Dium aum. Alleluia, ha, Alleluia, awe, Dios omnipotens Elohim, salvame. Ito naman po sunod na dasal ng Veritas. Veritas, Iowa, Dios Salvator, salvame. Domini Sancti Iowa, omnipotens aeternum Dios, per cum Dominum nostrum lerat, salvame. Ha, uaya, Iyawa, Yosua, ikaw, Abba, Hawe, ikaak, Oha, ha, aum, bilalhim, bitalhim, Amaybiya, Aybibiya, aum, wa. Ito po ang dasal naman ng Nobi. Ke, mandukat miam, carnem et bibit miam, sanguinem in manet et ego in tilio Dios, hoc isti en corpus, Yosua amasaya, Domini Dios. Dios, hic iste enim calix sanguinismi, Yehosua Masaya Domini Dios. Nobi Aeterni Testamente Mysterium Fidei, que promobis et promultis et fundator in remissionem peccatorum. Carnis Jesus Suminum Salvator mi, sanguis corpus Domini nostri, Yehosua Masaya custodiate, anima mia tuam in vitam aeternum aum, salvame. Benedicat vos omnipotens Jehovah Dios Pater et Filios et Spiritus Sanctus per Christum Dominum nostrum aum, cruz. Ito ang nagbigay ng buhay. Odia rex verbantin damihi virtutin contra hostes tuus, huwa, joa, joba, Jona, Jeba, Jobe, Horeba, Ja, cruz. Ito ang nagbibigay ng buhay. Dab cruz si Kristari-tari, tuko, kuliko, lako, luwak, pax, Domini cruz sit semper mobiscum, et cum spirito Ja, cruz. Ngayon naman po, ito ang orasyon sa medalyon
ng Santo Kristo, Ama na makapangyarihan sa lahat, Yesu Kristo, Rey, Lore, Binet, en paz Dios, Homos, Pactus, Isti Christus de Maria Virgenes, de notos Isti Christus per medium, Eliorum ebat in pace Christus crucifixus, Isti aquateliano, Christus resurrexit, Christus ascendit, Ensilium Christus regnat, Christus abundit, Purgarinos dependant vobiscum isti. Sa pangalan ng Yosua, ang Masaya, bendisyon, sanctissima, e gloria pohong. Aleluya, aleluya, aleluya. Salvame. Uulitin ko po uli ang orasyon ng Santo Kristo. Ama na makapangyarihan sa lahat, Yesu Kristo, Rey, Lore, Binet, en paz Dios, Homos, Pactus, Isti Christus de Maria Virgenes, de notos Isti Christus per medium, Eliorum ebat in pace Christus crucifixus, Isti aquateliano, Christus resurrexit, Christus ascendit, Ensilium Christus regnat, Christus abundit, Purgarinos dependant vobiscum isti. Sa pangalan ng Yosua, ang Masaya, bendisyon, sanctissima, e gloria pohum. Aleluya, aleluya, aleluya. Salvame. Narito naman po ngayon ang orasyon ng Credo de la Sanctissima Trinidad. Credo Pater et Filio et Spiritu Santo, Credo de la Sanctissima Trinidad, Virgen muy poderoso, sumitam Rey de los herejes, Tarta Santa Enresiana Viva, Mialarat Jesus Virgen Maria, Sumo Benedictus, Crucis, o Dios, imitam imiboyos, desde alison seram calabarian, Apokalipsis, hoc iste en el corpus meum, et incarnatus, et de Spiritu Sancto natus, ex Maria Virgen, et homo factus iste et crucifixus, Sancta Meresiana, Sancto Stolano, Sancto Olgamo, Sancto Mitam, Sancta Solamita, Sancto Icam, Sancto de Micalote, Sancto de Melorus, Adveno Decimoloctus, Sancto Mitam, Seram Balanggan, Guntilang Muer Anilitam, Singatang Ubalang, Tantan, Sancto Magug, Sancto Makog, Sancto Marog, Sancto Yubuog, Sancto Lim, Sancto Baklorong, Jesus, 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 Sancto Baklorong, Am Humang, Lumarat Laom. Narito po ang susi ng Credo de la Sanctissima Trinidad. Sancto Baclorum, Sancto Bactor, Sancto Bactorim. Narito po naman ngayon ng orasyon na isa pang poder. Ang 13 misteryo ni Kristo na poder. Iyo, ao, iom, uwa, ao, tirak, tirin, sitimitis, tisimisit, misimisim, per omnia sanctissima nomina, Eli Elohim, Ilano, Reye Emmanuel, Sabaoth, Soter, Tetragrammaton, Agla, Agios, Otios, Isiros, Atanatos, Eleison, Igmas, et Jehovah, Iko Adonai Sadai Umusyon, Alpha et Omega, Septimi Propitios Clemenes et Salus et Librete Non, Nos Non, Iowa. Narito po ang 13 G ng misteryo ni Kristo. Galgap nanigal ayudan mi. Ganlap nanigan ayudan mi. Galpan ganigan ayudan mi. Ganpan naligan ayudan mi. Galpan naligan ayudan mi. Galpananigan ayudan mi. Galpananilaygan ayudan mi. Ganap nalingan ayudan mi. Ganap laningan ayudan mi. Ganag panaingan ayudan mi. Ganag palinggan ayudan mi. Galga panaigan ayudan mi. Galgap ganigan ayudan mi. Goma is goma, biyay hepma, awe, uyawe, awe, cross biyay hepma, beni creator, espiritu mentis, torum besite imple superni gracia quito, creaste pectorique deseres para ilitos al treonoi, Domum Dei, awe, uwewe, awewe, elec,
Eleop, Hau-Hau. Ito pa po ang isang orasyon na poder, kung tawagin po sa krus ng bituin. Cruz Christi Kokoro Katibala Kalisumi Forum Patrio Pater Patos Cruz Awe Cruz Salvame Christum Sanctum Pactum Benedictum Pater Adonai Sumuk Salvame Limbor Kalikatam Santo Tinabet Liabe Sara Amhuman Initrecity Benedictam Reina Dictam Benit Maculatam Elebate Elebila Eleculapa Elebina Egra, Egrayong, Egrumit, Eresong, Eismutom. Pundiran mo ako at ang aking buong pamilya ko sa lahat po ng oras sa gabi at araw. Liberami, salvami, au. Poder upang magkaroon ng sinag ang ating ulo at daliri upang magkaroon ng kapangyarihan upang makapagpaandar ng mga orasyon at dasalin bago matulog araw-araw kaligtasan. Matang, makam, mitam, mikam, matog, luwag, Abesumi, Endig, Maumo, Iglasumi, Omnipang, Ukae, Aum, Adminat, Regnum Tuum, Adra, Egusot, Irok, Umum, Utronum, Rex Dei, Amhuman, Salmame. Panalangin, paghingi ng gabay at patnubay bago matulog at pagkagising at bago manawag ng bahay, kaligtasan dasalin araw-araw. O Angel de los Elohim, O Espiritu Supremo, Alpha et Omega de los Caldea de los Cristianos, Jehová, conservamos, libranos de los peligros que no lo desean, salvame. Uulitin ko po uli ang orasyon, panalangin, paghinang gabay at patnubay bago matulog at pagkagising at bago manawag ng bahay, kaligtasan. Dasalin po ito araw-araw. O Angel de los Elohim, O Espiritu Supremo, Alpha et Omega, Dios de los Caldea, de los Cristianos, Jehová, conservamos, libranos de los peligros que no lo desean, salvame. Dasalin ito sa araw-araw. Dasalin ito sa araw ng Biyernes, pampalakas ng bisa ng iyong mga iningatang mga gamit. Haik Cruz Dona, Haik Cruz Monera, Haik Cruz Santa Sacripisa, Ilibata, Alsasas Lators, Kainig Awe, Uliad na Silim, Galga Pananigan, Mikmak Maiksak, Magisak, Masak, Masud, Oya, Yuaok, Abba, Hika, Poha, Cruz, Yuwa, Ahuka, I Cruz, Ya, Uha, Awi, Cruz, Uha, Aha, Cruz, Ya, Aha, Cruz. Ito po ang dadasalin nyo kapag araw ng Biyernes, pampalakas ng misa ng iyong mga inigatang mga gamit. Lahat po ng mga orasyon na aking binanggit, lahat po yun ay depensa at pananggalang. Sunod-sunod na pangasalita po yan na inyong pong dadasalin araw-araw. Shout out po pala sa aking po mga masugid na taga-subaybay ng taga-ibang bansa. Naway pagpatuloy nyo po ang papanood sa aking YouTube channel. Magsisimula na puli ako ngayon ng aking mga pagbibigay ng mga kaalaman tungkol sa mga medalyon. Uunahin ko po muna ngayon ang mga medalyon at susunod ko po ang mga mutya. Maraming salamat po sa inyo at magandang umaga, tanghali, hapon at gabi.